Pamiarsa, kantos mangkin DPRD Kabupaten Buleleng kantun ngantosang hasil prakanti pantaraning pemerintah daerah sareng Kementerian Agama Republik Indonesia indik rancangan peraturan daerah utawi Ranperda, inggih punika fasilitasi penyelenggaraan pendidikan widyalaya dan pasraman. Kita sepakat untuk bisa menjadi lebih baik. Ketua Komisi 4 DPRD Buleleng, Nyoman Sukarmen maosang, paiketan dane kantun ngantosang pamargi selanturnyane pantaraning pemerintah daerah sareng Kementerian Agama pamekas indik kasumakenan miwah prakanti antuk prabea sane pacang kaicen majeng widyalaya saha pasraman, indike inucap katureksain kabuatang antuk nambakin kewenangan sane nenten adung utawi prabea pantaraning pemerintah daerah saha pemerintah pusat. Dane ngawewehin ring pabligbagan Ranperda fasilitas penyelenggaraan pendidikan widyalaya miwah pasraman pinaka inisiatif DPRD Kabupaten Buleleng, rauh mangkin kantun tahap finalisasi, wantah ngantosang asil sosialisasi tur koordinasi sareng Kementerian Agama sadurung kaunggahang ring tingkat gabungan komisi. Yasri Yuli, Bali TV.